Cwestiynau nawr gan lefarwyr y pleidiau a Llyfarydd Plaid Cymru Adam Price. Diolch yn fawr, Llywydd. Hoffwn ddychwelyd os gai at fater cefnogaeth y Llywodraeth i'r Diwydiant Ffilm a Theledu sydd yn sector pwysig ac arwyddocaol, un economi a'n diwylliant fel ei gilydd. Mis ddiwethaf fe gadarnhawodd y Llywodraeth mewn ymateb i gais ryddid gwybodaeth nad yw cwmni Pinewood bellach yn talu rent nag yn denant yn stiwdio Gwyn Llwg ar roeddwn nhw cytundeb rent ar ei gyfer yn wreiddiol yn 2014. Mi wnaethoch chi serchynu ysbysu ni bod Pinewood dal yn ymrwymedig i weithredu'r stiwdio o dan cytundeb reolaeth, neu'r nad yw meddylion y cytundeb ydy yn y pai cyhoeddus. Ydyn ni'n iawn felly i gymeryd yr oedd Pinewood yn talu Llywodraeth Cymru mwyn cynnal stiwdio yng Nghymru, a nawr i ni'n talu nhw mwyn cynnal stiwdio yng Nghymru. Ac o ystyried bod nhw ddim yn talu rent, bod nhw ddim yn denant, bod nhw ddim bellach ag unrhyw rôl o ran y gronfa buddsoddi cyfryngol, efe stiwdio Pinewood mewn enw yn unig yw hon bellach? Cwestiwn yma gan ei fod yn dod o fewn y mortffolio i mod i wedi ateb ar y mater yma yn y gorffennol. Mae'r newidiadau yma yn berthynas ni a Pinewood yn dilyn newidiadau masnachol o fewn strwythur Pinewood fel cwmni a'r cwmni sydd bellach yn gyfrifol am adnoddau Pinewood. Dydy o ddim yn gywir i ddweud yn bod ni fel Llywodraeth yn talu i Pinewood, ond mae Pinewood wedi peidio a darparu gwasanaeth ar gyfer rheoli cyllid a chronfeydd trydydd parti. Hwna yw'r newid mwyaf sylweddol. Ac mae'r cytundeb mae Llywodraeth Cymru wedi i ailnegodi gyda Pinewood o fewn y cydweithrediad. Mae hwnnw yn golygu bod Pinewood yn parhau i weithredu'r stiwdio, ond nad ydy Pinewood yn hyrwyddo yn yr un ffordd ag yr oedden nhw o dan y cytundeb blaenorol. Wel, dwi wedi drysu yn llwyr gan yr ateb ydyd y gwir, oherwydd dwi yn deall bod y newid perchnogaeth ddigwyddodd gyda grŵp Pinewood dwy flynedd yn ôl, wrth gwrs, yn golygu bod nhw wedi tynnu mas o'r busnes cynnig y cyngor, y gwasanaethau cynghorol ynglyn â buddsoddi, a mi oedd y Gweinidog newydd cyfeirio at hynny. Dyw yna ddim yn esbonio pam dyn nhw ddim bellach yn talu rent nag yn denant ar gyfer y stiwdio. Dyw hwnna ddim ag unrhyw berthynas gyda'r cwestiwn yna. Ac os nag yn nhw'n talu rent, hynny yw sut maen nhw yn cynnal y stiwdio. Hynny yw o dan rhyw fath o reolaeth, y cytundeb reolaeth ryfedd yma, dyn ni ddim yn gallu holi ynglyn â'i manylion nhw. Hynny yw, mae rhaid i fi ofyn, a oedd yna broses caffael ar gyfer y cytundeb reolaeth ar gyfer y stiwdio yma, yn unol gyda reoliadau caffael gyhoeddus. Pam anwybyddwyd y cymal o ran isafswm o flynyddoedd o denantiaeth o 5 mlynedd oedd yn y cytundeb greiddiol, yn yw pam gael cymal o'r math yna, os ydych chi jyst yn mynd i anwybyddu fe, oedd ystyriaeth wedi cael ei roi i opsiynau eraill yn fe, fel yn Studio Badwolf yn fe, sydd yn cael ei renti trwy les trwy Screen Alliance Wales. A pham na ystyriwyd opsiwn radical, os gael ei ddweud, yn yw sef gweithredu'r stiwdio yn uniongyrchol. Mae Elstree Studios yn cael ei redeg a'i berchen gan gyngor dosbarth Hertfordshire. Os ydy cyngor dosbarth yn swydd Hertfordshire yn gymwys i redeg stiwdio, pam ddim yn Llywodraeth Cenedlaethol ni? Fel yr esboniais i pan y debys i gwestiwn ar hyn cyn y Nadolig, y mae amodau'r cytundeb gyda'r cwmni yn gyfrinachol i bwrpas masnachol. Ond fe fedrai gadarnhau fod y berthynas gyda yr hyn oedd yn uned Pinewood yn parhau, ond nad ydy Pinewood bellach yn gweithredu y rôl o reolaeth cronfeydd trydydd parti. Dyna'r sefyllfa fel ag yma hi. Mae'r sefyllfa yna yn parhau yn yr un modd ar hyn o bryd.
Wel, mae'n flin dy fi, mae'n rhaid i ddweud wrth y Gweinidog, dyw e'n ddim yn ddigon da, jyst i ail ddarllen sgript sydd wedi cael ei roi i chi yn y fath fodd. Ac mae hyn ar ben, wrth gwrs, yn yw y cwestiynau diri sydd wedi cael ei gosod yn bennaf gan Susie Davies. Dyn ni ddim wedi cael atebion i ran fwyaf ohonyn nhw. Dyn ni wedi gorfod, Susie ac eraill wedi gorfod defnyddio ceisiadau ryddid gwybodaeth mwyn canfod nad yw Pinewood bellach yn denant nag yn talu rent. Dwi'n deall bod na bosibilrwydd y bydd na pwyllgor o'r Senedd yn dechrau ymchwiliad mewn i'r mater yma. Byddwn ni'n croesawu hynny a dwi wedi gofyn i'r archwilydd wneud. Ond yw e ddim yn wir oherwydd pwysigrwydd deuol y sector yma, nid yn unig fel i'n gweud o ran yn economi, ond o ran yn diwylliant ni, dyw e ddim yn dderbyniol i gelu tu ôl i'r esgus yma o gyfrinachedd masnachol. Mae'n sector rhy bwysig gyda'r gwir i chi fel Gweinidog gwrthod ateb cwestiynau a roi tryloywedd angenreidiol i ni yn y fath fodd. Dwi ddim yn gwrthod ateb cwestiynau. Dwi wedi cynnig cyfarfod i Susie Davies i drafod y mater hwn, a dwi'n gobeithio y gallwn ni drefnu i wneud hynny'n fuan. Ac oherwydd i ddiddordeb ysol yn y pwnc hwn, mae'n bleser gen i wahodd Adam Price hefyd i'r un cyfarfod neu gyfarfod arall. Mae'n eisiau i ddinasyddion Cymru clywed yn atebion yma.